Halo guys, ini kita lagi buat slime nih. Ini challenge ya. Bahannya itu cuman sampo 1 saset atau 2 sasetan garam. Tapi kita pakainya 1 saset saja ya. Sebentar. Pegang. Udah. Ini tuh garam. Ini dia baru nuang. Kalau dia ini aku baru pakai gini, aku belum netesin ke garam. Ini aku pakai segini dulu. Aku tambahin kita gini. Dah segitu aja. Aku pakai adukannya ini. Ija pegangnya dah. itu dia pengen mengaduk ya. Ini dia udah mulai agak menggumpal. Kita aduk terus aja. Ya. Oh kalau ini nih, gue salah nih bikinnya sama Yuni nih. Ini pakai seharusnya tuh pakai lidi seperti ini ya. Nggak usah yang gede, sumpit. Ini tuh kayaknya kalau ini kebanyakan busa. Jadi foam. Ya ini. Kita aduk terus aja ya. Ini bisa salah harusnya pakainya yang kecil ini biar nggak terlalu Itu Yuni itu tuh ya kayak ulangnya kayak ulang. Ini biar nggak jadi foam maksudnya nggak jadi berbusa gitu tuh kayak satu enggak tadi jadi ya. Iya aku juga. Oh tapi ini masih kayak begini nih. Kita aduk terus aja ya. Kita aduk sampai membersihkan. Ini udah menggumpal ya. Kata gue ya kayaknya kebanyakan apa? Garam. Mungkin kayak dikit doang. Agak banyak sih. Garam udah belum. Ini kita kasih garam dikit lagi. Dikit aja. Segini aja. Aku mengulang ya. Nih kalau dia kan nggak foam, kalau aku foam. Wah itu berbusa. Gue berbusa. Nah, iya makanya. Alamak. Tinggal dibuang aja ke depan. Ini aku udah menggumpal. Kita aduk terus aja. Putu tinggal. Ija. Ija, ntar saya masukin ke freezer. Aku mau tambahin garam dikit aja. Ini udah menggumpal. Kalau aku pakai ini ya. Soda kue atau baking soda? Ija, ntar aku di freezerin ya. Nggak usah. Ini takutnya kagak jadi. Jadi tuh untuk pegang-pegang gue. Kita masukin ke freezer.
Siapa yang ngebuka ini? Nggak tahu. Yang tadi lo buka kali. Oh. Oh. Langsung aja lompat ini. Ini kita kasih garam. Ini kita kasih garam sedikit. Sedikit demi sedikit. Iya, lama-lama menjadi bukit. Lucu. Nah kita ini udah kayak gini. Lidinya mana? Kita aduk terus. Ini juga kita aduk. Kita aduk ya. Cukup bagian ada kita. Kita akan memakai baking soda. Ini kita Oh, aduk. itu kebanyakan. Wow, menggumpal guys. Menggumpal ya. Terus kita kasih, ini tadi dikasih garam. Sekarang kita kasih soda kue. Atau baking soda. Ya. Kita kasih. Ini aku lagi proses. Aku ini pakai yang kecil aja, nggak usah pakai yang besar. Kalau gede ntar malah teksturnya kayak gimana gitu. Pecah-pecah. Iya. Berair juga. Kita kasih. Dah, sedikit aja. Satu cerotan. Dikit dah. Kita aduk. Ini. Oh ini aku bahannya udah kayak gini nih. Belum jadi. Cuma udah menggumpal gitu. Ini kita pelan-pelan ya ngaduknya. Aku ntar berbusuk. Karena nanti akan jadinya foam. Oke. Jadi jelek kalau berbusuk-busuk gitu lah. Bukan gue udah berbusa. Aduk pelan-pelan. Ini aku belum terlalu berbusa. Kalau dia udah berwarna putih, bisa dilihat berbeda warnanya nih. Gunting dong. Ini tuh berbeda warna. Ini jadinya warnanya putih. Tadinya warnanya hijau. Ini beda. Pokoknya kita ini, aduk terus deh sampai ini jadinya putih. Ini masih agak ke hijau-hijauan. Ini juga ini biru. Tapi dia foam. Bisa dilihat kan? Oke. Kita kasih insto ya sedikit aja. setetes apa 2 tetes? Ini aku pengen bikin lagi nih. Susah. Kayaknya. Mut. Aku mau. Ini sudah kita kasih insto, jadinya sama teksturnya. Itu cuma berapa tetes? Aku 2 tetes ya, sama temen aku 2 tetes. Aku namanya Neza, kalau dia namanya Aisyah, satu lagi namanya Yuni. Oke, aduk. Ini tuh dimainannya cuma untuk seperti ini saja ya. Aisyah jadi anjir. Belum jadi no, punyanya dia kayak keputihan ya. Ini kita aduk-aduk terus sampai menggumpal dan satu ini udah jadi. Kita taruh di freezer. Oke. Dikit aja. Ini aku tambahin garam lagi. Oh my god. Maaf ya. Tunggu. Ini kita aduk-aduk aja terus. Ini aku punya 2.
Ini tapi bukan dari sampo Lifebuoy, dari sampo Zing, yaitu juga warnanya hijau. Ini kalau diaduk, wah, Iya. Ih, dia pakai gituan. oh itu tuh, ini tuh harus pakai baking soda. Pecah-pecah kan? Enggak tahu. Wow, nih lihat teksturnya dia pakai ini langsung jadi nggak pecah-pecah pula. Aku pengen mengikuti dia. Ini kalau yang sebelah ini clear slime ya, nih. Warnanya tuh bening. Kalau yang samping laginya beda. Kalau ini sebelah ini clear slime. Iya. Kita kasih ini ya. Pakai bolongan yang gede aja. Ini stop. Oh, Diapain itu? hah? Diapain? Mau dimainin? Bukan makanan bukan? Makanan. Kasih dikit-dikit dulu ya. Itu menggumpal. Jadi rujak. Bukan. Ini butuh kesabaran mengaduknya. Biar nggak jadi foam. Jadi guys. Ini kita aduk-aduk terus. Ini segini ya. Oke. Kayaknya nutupin gelap aja. Ayo, Wow guys, ini udah mulai yang melengket di wadah ya. Jadinya tuh pengen jadi gitu. Lihat. Ini tuh gara-gara pakai soda kue ya. Jadinya tuh menggumpal dan jadi. Ya. Coba kita pegang. Wih, jadi. jadi ini. Pegang dah. Stretching enggak? Enggak bunyi. Ini aku ini yang clear slime. Nih. Nih. Tadi lihat tiga-tiganya kita taruh sama. Nah, Nih. Teksturnya tuh masih agak cairan dikit. Ini enak banget. Nah, gimana? Ya, gua masih Iya, dia masih beda itu teksturnya. Teksturnya itu kalau aku tuh masih agak kayak pengen pecah-pecah gitu, makanya jangan terlalu banyak ya Sodanya. iya. Yuk coba gitu. Kita kasih garam aja ya sedikit. mainan apa makanan sih? Mainan mak. Itu nggak apa-apa cairan dikit ya, karena yang dibutuhkan itu cairnya dikit. Maaf ada suara hutan. Tukang hutan. Oh. Mau kasih ini ya.